Datai ari menua Queen Elizabeth. So tip agi bisi buka video tu diambi pun kena bukti udah dibuka udah dibuka. Udah dibuka. Jadi Okey, dah nemu yang atas baru. Tulis tu atas. Nyelai seletip menua sida Queen Elizabeth tu. Kertas amai-amai. Bisi piso, nama piso. Okey, nama tu dalam tu. Ti ti order. Ti ditunggu lama udah nunggu ya. Ti dianti-anti datai. Bantu nadai dijual ba menua kitai Sarawak tauka menua kitai Malaysia. Sneak peek. Okey. Mana lagi? Mua tadi. Tu brand iya L E A T T bisi nyebut lead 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 nah nemu ke ni pronounce seh betul. Nama ke ni tu. Jaku mayuh bahasa ditu. Okey. Uh, ditulis ditu portal address head office USA Europe head office lead South South Africa portal address South Africa, Europe, bisi ba Germany, bisi ba USA. Di situ bisi saiz. Jadi kita muka maksud ya. Ini buka tu. Oh, tu. Okey. Segi plastik. Mata merah tu. Bisi tulis 20. 20 10 Tu bisi nombor 10. 10 15 15 15 15 10 20 dan lebuh 10. Setiap segi. Bukan setiap. Cari baru. Kau magang nine. Nama tulis tu N I N E. Ba ditu bisi tulis seven nine seven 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 nine. Okey, dia bisi dalam setiap. Ada lagi. Okey. Plastik tu, plastik ke kain tu. Kain tu lubang. Ditulis ditu. Mari tulis semina bisi logo. Oh bisi tulis. Air. Dalam PVC. Untuk brand tadi L E A T T. Sebab tu agi bisi warna merah. Simbolik tanmu nya kaban sepiak. Aku udah madah kita nama utai tu tapi engka bisi udah ngelala nama utai ke dalam tu meda gambar ari kotak. Tu ku ka mansut ke barang ti ke amai-amai iya diorder. Barang ke perlu. Tu mana agi. Okey tu beg iya. Mansut ditu bisi tali beg. Jeng jeng jeng. Kita spread. Okey. Kiba kanan nemu. So, nomor tisi. Sik. Tali strap ikat. Tulis satu, tulis dua, satu, dua, atas beratas tiga, oleh barang empat. Okey. Tu atas, tu baruh. Nama guna utai tu? Ku bedau nemu.